Tuni Mother's Day nikho ahin na. Tuni nute nikho ahin. Tuni nu toh hiche video hi chomcha kahin bol hon ding ahin. Hijongle, hoi hijongle, hoi thei jong nan vetpi ding ahin na. Athum keiya nei vetpi ding ahin. Tuni Mother's Day nikho ahin. Kanu hi kangailu mama in. Tuni Mother's Day nikho ahi jeh hin, kanu toh keini hin video kahin bol hon ding ahin na. Tuni Mother's Day nikho ahin. Midang a dinga vang chu anu bei mihem tamtah um ding ahin. Ama vang ken kanu, henu tia kou thei um nalai jin kanu hi, ipa pi na, tuni nikho geiya, henu, hema tia kou thei hi, Pathen kathangvah e, ngano slo ka bol. Ba me. Hiche kanu hi na. Kan sen katui a pat na, tuni nikho geiya hi, eihin tilkhou kha hi. Lam hinkho a ding ama hin eibolpi, eiseipi soh kei ahi. Hijeh hin kanu chunga kipah e. Kanu nakipah na? Kakipah e. Ama vang, kei le kanaote in henu tia kou thei u ahi jeh in Pathen kathangvah in ahi e. Hiche kanu hi mi manlu tah, mi mantam tah ahin, chua kanu hi ken kangailu mama in, kalungset mama in. Kasen katui a pat na hi, tuni nikho hi eihin tilkhou jeh in, ama chunga kipah e. Tuni nikho damsel a ama nei umpi jeh in, Pathen kathangvah e. Eihin neipi, houlimna neo khat hin nei le, ante. Kipa um e, amasan Pathen kathangvah e. Kachapan hitabang eihin bolpeh ho hi kagel le kakipah mama jingin. Pathen in kachapa chunga phatthei boh intin, kei hinkho hi themkhat kahin seinom in, chapa pasal, adam ule chapa pasal nga kanei jin, numei ni kanei jin. Tuhin Pathen jal in, Pathen phatthei boh kachanna jal in, kachate ho jong damsel in aum uvin, hiche ho jeh in jong Pathen kathangvah kit in, chujongle, tua YouTube bolpeh pa kachapa hi alen pen ahin, ama hin eingailu mama jingin, ama hi aneo a pat na kasei, thil khat kasei a jongle kasei thu angai a, angai, apa sei jong angai, insung jong akhohsah, ama hin insung ijakai hi eipohpeh u ahin, neh le chah hen lang, sum le pai hijongle ama in ahol a, anaote hitia chu achop ahin, ama hi insunga imi jouse a kamansah ahi e, ti chu kahin hetsah u ahi, kakipah e. Present ima jong kibol jou lou ahin na. Hitia Mother's Day nikho a present chu kahin bol na ahi jeng ahi o. In, tua hi kanu toh keini chu kahin don hon ding ahi e. Chu kahin don chai hon le keini a dinga achaina jong hung hi ding tai. Kei vang kanu kangailu mong mong in a. Mihem hina chu seikhel seival jong tamtah um ding ahin na. Jongle minu kangailut dan le kalungset dan chu hichan geiya chu kahin bol ahin, kangailutna, kavetsahna chu kahin bol ahin, ahivanga bolkhel um a le seikhel um a le nei hetthem peh uvin tia nakoma kahung taove. Ave jouse in subscribe nabolpeh teitei uvo, kachapa hi. Kipa me le.